Welcome to Kingdom of Arakan TV. ရခိုင်တပ်တော် AA ပါဝင်ပြီးတော့ ရှမ်းမြောက်မှာ 1027 စစ်ဆင်ရေးကို လုပ်ဆောင်နေလို့ ရိုဟင်ဂျာတွေကို နေရပ်ပြန်ဖို့ အောက်တိုဘာလ 31 ရက်နေ့မှာ ကော့ဆက်ဘဇာခရိုင် တက်နက်မြို့ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Rohingya zati, onora beggúnore salam de dile dua, hás gorí onorar muntu aigí goi, goto hailla aine mari. Mojbur accílam. Mojbur hoile Arbi hotár mazé ikká aiya goi dibo, maincé hoite hoite fúnit diri. Bizir mazé accílam, beca beci cukuriya. Aziya kessú onorar muntu koumolla, koumottú Rohingya zatittú fúna foredde héndilla kiyólla añárar loi zettór mazé keluna banai felaiyé. Ze zendilla fare héndilla zettót lidar ói giyói, president ói giyói, te añárattú kiyólla goribúnore zana diya foribo, añára tuáñgorore zana di de no. Ziín niki tuáñgor fotkar, ziín niki lidar fotkar, president kualar hítarar fokká hoói de no, añí goribore, ziín gorib asé hítarare hoói dibo. Duk mehénnot gorí há duwa, ar zonor hók no hái, nize duk gorí rosé duwa, fuain dóre bát hába de, hítarare hóbor hoói de añí. Tóile kiyólla añí hoitó gile, age kec bade dorbec, age nizor hotá hoi, bade nizor góror serak di, bade foror gún hoi gaijjum de. Yián añára Rohingya de héndilla no, ar Rohingyar gún direct óppuruk félai di félaiye. Bade ar hodún loiyóre thanathanni di. Ar dile dogbe tará to zeéndilla hárer héndilla ari. Tuáñra héçe ebbe dinor gún gondar gún gonda zodi tuáñra zodi héçe zodi hóboror zodi aní muntu dóde óile tuáñralla kessú nái. Arkanolla óile kiyólla honó din ekkán hazot óile golibo de héndilla asé. Hotá buzí faijjó niya? Tóile kiyólla ek báiye mot duk faile ek báttu matá hañça gorí di añára sóiyi, age añárattú nizottú hóbor uçí giyé goi, añára ar zonor hóbor keéngorí gorí di faijjum, age nizor gom gorí diya no foribó. Example onoráre buzái di dibo. Tóile hotá lamba no gorí, hotá cúru gorí félai, diyan ekkán hotá hoiyum, diyan ekkán fúnaiyum, baade hínor babote kessú hotá tará hoiyum. Toi eçé de asé fura social mediar mazé Rohingya bazaror mazé zedún Rohingya zati asó, eçé Rohingya lidar duwó uggúa de asé hókum gorí félaiye, ze zikká fare híkka zoogói bóli. Bout din goijjó, ar no goijjó, nam dóri baddadar fun mara foddúa, héndilla ari. Mani bála hotá hoó hoi, bála hotá hoó hoi, mani ki baddadar gus mara foddúa, e héndilla gus mara diya. Tóile tuáñrare hókum goijjé ze zikká fare híkka zoogói bóli. Kiyá? Rohingyar lidar íbaye hábar de. Rohingyare hábar de, Rohingyare farer de, Rohingyare sómolor de. Te hotá hoór de híbaye, híbar gallán marer de, híyan ki tákibo, ki no tákibo, iín ekkán sób bábi sána foribó age. Buzí faijjó né? Tóile ar hodúne hoór de, mani ki beça loi beçi loi gúngi loi gusól gorí no zane de hítara, hítara, ede asé muhaddes sáb ókkolor bazá di, mustaikka, folona, dosona, héndilla hodún hotá hoór de iín ó fúnir. Mani ki, hítar beçi loi híte gúm zaiyóre, gusól hotúnor mazé gusól foroz óibo, hotúnor mazé gusól wajib óibo, hín te tará te no zane. Mani goru sólor dil gorí zindigi goré de héndilla koum eri. Hotá buzí faijjó né? Te héndilla maincór kessú hotá hoiyum. Onorá fúni faribá, añárar hotá ekkána gujjar lage goi hísabe onoráttu fúnte gom no lage. Fúni onoráttu zetará buzí fara hétarattú gom laibo. Zetaráttu ekzima asé taráttu mutaibó. Hotá buzí, añí hotá hoói de eçé, ekzima zaráttu asé, hátarattu mutaibó. Ekzima hoilé no buzíba falla, Inglicor mazé ekzima mani dout biyaram eri. Isa mas háiba no diri. Hotá buzí na, hotá lamba no gorí. Tóile eçé RFA mediattú hotá bari mikká gorí onoráre hotá fúnaiyum, hotá hoiyum. Toi onorá fúniyóre baade kessú hotá yián onoráre kessú dahá diyum, añárar kemor bútottu, añárar maa boin ende ki hoiyé de, ki zuab diyé de, añárar bái ende ki zuab diyé de. Bormattú manúic nito aiccé dé, iínoré ki zuab diyé dé, iín kessú onoráre bari gorí hoiyúm. Híyar baade asé, tuáñrare asé, Rohingyar presidente manúicoré asé hókum gorí felaiyé ze zikká fare ikká zoogói bóle, ar bóle sede bede no goijjó bóle. Íba honnúa hoilé ar walla, Nattofo lidar uggúa asé dé Saudi Arab mazé, Nattofo hoilé te beggúne sinor. Ítar hotá fúnaiyé, tuáñrare kessú hotá age de asé, foila cúrur mazé RFA mediar kessú hotá fúno. AA ပါဝင်ပြီးတော့ ရှမ်းမြောက်မှာ 1027 စစ်ဆင်ရေးကို လုပ်ဆောင်နေလို့ တိုက်ပွဲတွေရပ်နေတဲ့ ရခိုင်မှာ စစ်ကောင်စီနဲ့ AA ကြား တိုက်ပွဲတွေ ပြန်ဖြစ်လာမလားဆိုတဲ့ စိုးရိမ်ချက်တွေ ရခိုင်လူထုကြားမှာ ရှိနေပါတယ်။ ဒီလိုအချိန်မှာပဲ စစ်ကောင်စီဟာ ရခိုင်ပြည်နယ်ကနေ ထွက်ပြေးသွားတဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ရောက် ရိုဟင်ဂျာတွေကို နေရပ်ပြန်ဖို့ အောက်တိုဘာလ 31 ရက်နေ့မှာ ကော့ဇက်ဘဇာခရိုင် တက်နက်မြို့မှာ သွားရောက်ပြီးတော့ ဒုက္ခသည်တွေနဲ့ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးနေပါတယ်။ စစ်ကောင်စီ ရခိုင်ပြည်နယ်အစိုးရအဖွဲ့ လူမှုရေးဝန်ကြီး Mani, Arkanor mazé ziín niki maf bagi loi ar moto asé Bormar military loi baade maramari cúru óiye, Champlainor mani ki hín udda kupon gorí area. Tóile yían híkka eddur añárálla yían eddur no óile, añárálla ziyán yían híkka zai. Tóile Arkanottú manúic hodún wafes friendly asé, repatriation goríbolla manúic hodún Bangladecor mazé thúi óibolla Bangladecor mazé kemor mazé giyé. Héen hoóra. Cúna hátuye. Baade mumkin zai. ဦးစောနိုင်ဦးဆောင်တဲ့အဖွဲ့ဟာ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ခရီးစဉ် ပထမနေ့မှာ ဒုက္ခသည် 150 လောက်နဲ့ တွေ့ဆုံခဲ့တယ်လို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံ ကုတုပါလောင်ဒုက္ခသည်စခန်းမှာ နေထိုင်တဲ့ ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည် ကိုအောင်မြိုင်က ပြောပါတယ်။ အခုက 150 လောက်ပါတယ်လို့ပြောတယ်။ ပြီးတော့ အဲ့ဒီကသုံးပြီးတော့ သူတို့နောက်တစ်သုတ်နဲ့လည်း တွေ့ချင်တွေ့မှာပေါ့နော်။ သူတို့က ဟို နှစ်နိုင်ငံ စာရင်းဇယားနဲ့ တိုက်ဆိုင်စိစစ်အတည်ပြုထားတဲ့ ဒုက္ခသည်တော်တော်များများနဲ့ သူတို့တွေ့မယ်ထင်တယ်။ သူနဲ့ပဲလာပြီးတော့ ညှိနှိုင်းတာပေါ့နော်။ စကစက သူတို့ရဲ့ plan ပေါ့။ ဟို မူလနေရာမှာ နောက်မှာထားမယ်ဆိုပြီးတော့ ဒီတစ်ခုတော့ အပြောင်းအလဲလုပ်မယ်ထင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဒါကလည်း ဟို သိပ်ပြီးတော့ မရိုးသားဘူးပေါ့။ Hotá beci fúna no gorí, yían ekka tuáñrare ekkán basolla fúnailam de. Zibá niki añárar bái online Kutupalong kemottu zibá interview diye, báiyor beca beci cúkuriya. Te íba hoito saádde ki, itará manúic repatriation goríbolla diyan decé dase tará kupon goríyore, sinar fudda bol loiyore, sinar power de, sinar dase speed loiyore, tará dase di decé pon goríyore dase manúic repatriation goríbolla aiccé de hítará loi dol óiye, hotá tará hoiye. Tóile tará sual goijje, itará ki zuab diye de, iín kessú tuáñrare bari gorí short gorí hoiyum. Tóile itará Bormar military ye hoito saádde ki tuáñra lolose age dase iya isekka mazé hodin tákiyum tuáñrare lou akkuare mane ki zenila zenila akkuara class henila ziyum tuáñrare dase mula neya mazé cáta goijjum tuáñrare mula neya mazé zaga diyum. Tóile dase tuáñrare dase zendilla oinno decitta oinno koum 35 zat zendilla koum asé héndilla akkuara okkol tuáñrare diyum, Rengun zai fariba, hikka zai fariba, hikka hín tuáñrare beggún diyum héng hoiyore dase manúic iín de fare. Itarare hotá hín tuáñrare agottú mane ki héndilla gorí fariba, héndilla gorí buzar diriya. Tóile añárar Bangladecor kemottu ziyán hotá hoiye, añárar maa boinainde ziyán hotá hoiye, iín yar age bout hoili tará héndilla hoiyore dase añárare héçe théngala dibolla, añárare loi zaibolla. Hotár hodún aiyér de, hotá héndilla aiyér de. Hotá buijjó né? Hotá honóre ekkán ekkán beggún honó sári sári honó onorare buzá diya no foribó. Asól mul diyan asé yían loiyore aiyér de. Tóile añára zaiyum de, añárar hók añárare diya foribó, añárar górot añárattú zaga foribó. Example, eçé bútottu añár bútottu ekkán hotá hoi, tuáñrattú gór bañdí diya no foribó, tuáñrattú bañc diya no foribó, tuáñrattú telfal diya no foribó, tuáñrattú háiddo diya no foribó. Bangladecor bái zibáye hoiye, zi hodún maa boinainde hotá hoiye, tuáñrattú añárare kessú diya no foribó, añárar hókkun zodi añárare doódde digile, añárare foila cúrur mazé kemot gólani maribi. Añára zaiyum de zar mazé dairek añárar nerar mazé añára zaiyum de. Héndilla óile añárar hók zodi añárare doódde digile, añárar akkuare añárare doódde digile, añárare zodi naingan sá doódde óile, attitude kanun zendilla asé, héndilla zodi doódde óile, héndilla diba de, héndilla ói, diba de, héndilla muke hoile no óibo. Tuáñra héndilla mane ki, Mog gór aiccé gorí aiyóre añára héndilla no zaiyum. Kabba kula sammagar manúic aiyóre sasuk gorí loi añárar protection, itarar protection dibo bóle, itarar giya dibo bóle, hotá beci hoiye eçé, buijjó niya? Hotá añáttu kessú goli zagói. Ítara asé, ítara security dibo, zendilla asé, héndilla security dibo, añgor. Yala añárattú, ya Bangladecor maa boinainde báiyainde ziín interview diye hín hoitó saidde tuáñrare. Añárare kabba kula sammagar manúic aiyóre añárare habos fanna gorá foribó, añárare dase loincor diya foribó, añárar hók añárare diya foribó, añárare dase akkuare zendilla yar age accíl, tún fenga, tún decáu, amiyó zendilla accíl, héndilla añárare akkuare dile, añára zaiyum de. Hotá buzí faijjó né báiyain? Hotá onora buzí faror ólla, aññí de Ruáingga hotá hoiddé báiyain. Te hétolla hoitó saidde, tóile iín mazé mazé uggúa kudde dekí Allah hoitó faro bálla tuáñra. Iín théla asé, théla asé. Iín hodún dhak loduwa, marar héçe dóre halaisar dhak, nunor dhak loito duwa, héilla hodún dhak asé. E héilla dhak loiyóre duñrodde hodún manúic asé. NUG óite, Rohingya óite, baade Bangladecor mazé hodún asé, eçe hodún asé, héçe hodún tará fú bongori miyai, ibá de asé, Min Aung Hlaing lodda fú bongori ore, mane ki, uggwá zal mari saá duwa, mane zan de no zar saá de. Tóile ar ekkán, yá ekkán, ar Bormaye ar ekkán daháite saá de ki, añí Bormattú manúic, Bangladecóttu manúic wafes aníbolla cesta gorír, héilla ekkán daháibolla tará cesta goré. Hé ekkán, buijjó né? Toi héçe maze maze de asé Mog bagile military loi maramari de fán gorí, híya, manúic zodi repatriation goríbar time óile motto tará tará maramari de fán gorí, híya dialogue híya cúru gorí fele. Hotá buzí faijjó né? Héndilla yá báiyain. Tuáñra time ibár mazé zodi, tuáñra zodi Bormar de Bangladecór dui decór hotá fúni zodi tuáñra zodde óile, tuáñra ekkuare jahannamot, ekkuare abadul abad camp, tuáñrar camp baade ar zindigi tuáñrar gór tuáñra no dekíba. Tuáñrare gólai faijjé goile motto tuáñrare ekkuare thala mari félaibo, tuáñrare neilto no dibo. 20 50 gór baade ekkán letrin dibo, baade ettór moto fanir kuwa dibo, héçe ba aga foribo, hín de asé binna sore félai diya foribo, ei héndilla héndilla goribo de tuáñrare. Maa boinain, baf báiyain, tuáñrattú zodi akol demak táke zodi óile Allah taala tuáñrare yá ki buzonor demak diye, muúmikká aró demak dibolla Allah taala toufik nosib gorouk. Buzí faijjó né? Yíanor hotá hóbor óilde yían eddur. Ji, ji, báiyain, beca beci cúkuriya. Ekkán báiye bari bari gorí hoói, hotá ekkána, 2 minit asé, zetta tuáñrare baiththá baiththá gorí fúnai. Toi baade eçé ar uggwá Ruáingar lidar hoilam diya. Nam no dóri bafdadar keén keén goró hoódde. Uikká ekkán ekkán bicí lainto no saá diri báiyain, keén goittám. Híbaye hotá zendilla hoiyé, añí yó héndilla gorí hoóidde. Mani Ruáingar lidar honnúa hoilé horómalla. Zendilla niki añárar decór mazé cíng báñga goru kurban no goré, e cíng ola goru zeén kurban no goré, yá yó héndilla honó lidaror hañsar mazé no goré de héndilla lidar eriya, mukurub lidar. Natta uá lidar eriya hoilé tuáñra honódin biccác zaiba né? E lidar, lidare hókum goijjé uá. Hókum goijjé de yían ekkán fúno age. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tamam Rohingyar murubbi ókkol, báiyain, juwan ókkol. Onekkiyar hásorot loi no, gom ók, hóraf ók, beggún nizor koum, nizor báiyain. Afsus lage hár hotábattára. Onorá last time aái giyé goi. Onorár akéri foijjonto ziyán time accíl, onorár time biínna dóri, zeén biínna bil uçé, héndilla moirotto ói giyé goi. Onorá izzotor sáñte jane male ze zikká baikká zogói, kiyólla Rohingya koume lidar mari féle, Rohingya koume murubbi mari féle, Rohingya koume dec, dec edda nizor koumor hefazot goré, decóre azad goré, héndilla komando, héndilla zimmadar, héndilla lidar, héndilla profesor mari féle, kotol goré, héndilla koumor fore gila cíkuwa no fán, koumor fore bonnai no fán. Onorá e fúañti e tinnán o sairgán kilip, añí hoóidde yián loidde sairgán kilip, hár báiyainde, hár murubbi ókkole dilor sáñte fúno, muhábbotor sáñte fúno. Hórafi gorédde iín añár báiyain, añár Rohingya maa bafor fuain, añárar Arkanor fuain. Zulum gorédde ítara. Ar zulum hádde ítara duniyaittú naák kodedda. Nizor koume, nizor koumoré mari féledde hítara yó añár maa bafor, tuáñrar maa bafor, añárar Rohingya, añárar Arkanor fuain, añárar maa bafor Arkanor bái boinaindor fuain. Hétolla bóli, onorá deri óileyo, cúndor óileyo, kamiyab óileyo, zeddúr óiye óiye, luksán óileyo, ziín óiye híin, beca beci. Ji, ji, toi zibá niki Idris Commander asé yá, toi tui etodin hoçé geli goi yá, etodin baade hotá yián tuáñra time beci ói giyé goi, tuáñra za ze zikká fare híkka zogói hoiyé de tuáñra hotá yián, tuáñrattú maza buzá no foribó. Keén kiyólla hoiyé de maza buzá no foribó? Mane ki tará bát kár ar maincé kár har buli thárer. Nam no diri bafdadar fun mare hoódde uá, e Idris e mar deri. Hotá buzí faijjó né? Nattúa Idris asé, zollobbúa Idris asé, íte uñri boi no fare. Uñri boile beta lage de, to hoor lage fúañti. Ki agor furan ki uá táki de tolla uá. Ekkana bec kom óile maf gorí diya, maf gorí diba deri. Keén goittám? No fari. Corom lage mane ki goi. Ikká ki hoi farim né? Te eçé itar moksod óilde eçé mat tuilla gona doriya. Mattullare, Mattullare de ófan goijjé, ekkuare ófan gorí diyé to. Te yar age tui etodin hoçé geli, yar age dhoóñr dhoóñr héma loiyóre maijjíl de yála. Hé? Idrissa? Nandahalir héta Idrissa? Toré hoóidde, tui hoçé geli etodin? Tui yá gela na hoós? Yá Mattullare maijjé mazé tottú ekzima yó utola der. Manúic zikká fare ikká tui Ruáingare tui hába de niki, tui fala de niki, tui tiañ de niki? Hénke corom sára hotá duniyair mazé, ahol sára hotá, demak sára hotá, hénke hoós beça tui. Tui lidar niki koumor, tui Ruáingare fala de niki? Zar zar foicá loi te te bát há, zar zar beçi fuain loi te te bát há, tui golla mottor Ruáinga zar zikká fare, ikká zoge, hé corom sára biyakkol adana hotá hodún golla hoós. Hé, tui de eçé kilibor mazé hoiyós za. Hotá hoite profesor ówa no fore, hotá hoite baade digiri lowa no fore, hotá hoite digiri no loile, hotá hoite profesor moloi no óile, hotá hoite háfez no óile, giya Kuran Córif foijjó no fore. Nobi zinda Kuran Córif foijjó no fore. Buzí faijjó né? Hé, engán natta faindé to natta faindé rahol. Zollok faindé to zollok faindé rahol. Hé? Óra tui óra lidar óite cúndor gorí, óra manúic sára muri bóli faro, sóttu manúic fúañti lage. Tui ar motto koumore tuáñra zar zeikká fare, ikká zogói, zeikká fare, ikká zogói, ó ya Mattullare maijjé motto niki hotá yá hoiyé de. Tola furi holo de dam furi ze zala óde tottú. Óra. Kala gaccá, kala gaccá, kala gac Idrissa. Nam no diri bad dadar keng keng goró, din goró de na. Gom ói zagói. Gom ói zaite tiañ no lage uçá. En gal ekka de asé, sirat tagos kalla de tuno tuno mazé. In tor hotá har bale mone de uçá. In tor zollok fuain de bunibo deri. Gom mone bunibo ni. Buzí faijjó né, Idris Hakko? Eçé beggúne, ó baadi. Saudi Arabottu fuk ói ibán goródde. Kirima fuk, bonda fuk, baade ekzima ói ibán goródde. Ene, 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 ene goróra. Ítara birbira de. Kiyá cóñça hále, fua hále, ziín goillé, bura hále, iín fore no zagói. Iín tái zagói, birbira de, birbira de. Tuáñra ekkána buzí cúndor cúndor gorí buzí zani tuni loiyó na, birbira de. Fúnde birbira de. Buzí faijjó né? Órain bosór tiya, órain manúic laga dite, gunda dhahail laga dite, manúic fura felaile órain. Yala zette Mattulla, zette hémale don don mari sessa gorí, ere mari ere felaiyé, ya zette Mattullar uore hoijja mottor ita hoódde, tuáñra de zikká fare ikká zogói. Tuáñra zikká fare ikká zogói. Tui de natta fua hín age ranga aiccíli de, hoicca aiccíli de, tor hotá maincé fúnto de. Yala fúnibo, kuñra giyé goi. Buzí faijjó né? Ín no goris gom ói zagói. Ín goillé gom no. Ín goillé guná. Tui zano guná ín asé né zura. Saudi Arab tákiyóre tui zura natta bañdí de zollok bañdí de kiyale kiyale sura ikká sura. Toré tui forok gor goris né ora tui ín laggo Rohingya lidar asé niki? Há? Buzí faijjó né, Idris Hakko? Báiyain, eddur óile onora buzí faijjó, bec kom óile maf gorí diyo. Allah taala hár báiyaindóre, bóinaindóre Allah taala fúniyóre amol goríbolla Allah taala toufik nosib gorouk. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.